Eile teatas puhkusel viibiv siseminister Mart Helme, et politsei- ja piirivalveameti peadirektori Elmar Vaheri suhtes on alustatud distsiplinaarmenetlust ning alates tänasest on temaga töösuhe peatatud. Põhjusena tõi Helme välja usalduse kaotuse, kuna Vaher olevat PPA siseveebis saadetud kirjas valetanud eesootavate koondamiste kohta. Ametist vabastamise dokumendi esitas Vaherile siseministrit puhkusel asendav rahandusminister Martin Helme. Elmar Vaheri enda sõnul on aga siseministri käskiri õigus tühine, kuna PPA peadirektorit saab ametisse määrata ning sealt vabastada vaid valitsus tervikuna. Peaminister Jüri Ratas polnud aga Helmete tegevusest teadlik. Tema sõnul usaldab ta endiselt Elmar Vaherit ning siseministrit asendav Martin Helme on oma volitusi ning pädevust Ratase hinnangul ületanud. Peaminister lubab, et kohtub siseministriga kohe pärast viimase puhkuseaja lõppu. Siseministeeriumi poolt täna saadetud pressiteates öeldaksegi, et peaminister Jüri Ratas ning siseminister Mart Helme kohtuvad eeloleval kolmapäeval 21. augustil. Seni aga politsei- ja piirivalveameti peadirektori Elmar Vaheri küsimuses mingisugust menetlust ei toimu. Oma eksimust tunnistas hiljem ka Martin Helme. Oma Facebooki kontol tehtud postituses sõnab ta, et tekkinud poliitilise paanika taustal on ta teinud vea, et sekkus liialt kiiresti ning jõuliselt teise ministri haldusalasse. Helme jätkab, et antud teema oli tal küll läbi arutatud erakonnakaaslases siseministri, kuid mitte peaministriga, mis tõttu mõistab ta Jüri Ratase pahameelt ning vabandab ta ees. Ka EKRE koalitsioonipartneri Isamaa esimees Helir-Valdor Seeder nõustub, et antud olukorras on Martin Helme käitunud emotsionaalselt ning ületanud talle antud volitusi. Seederi sõnul tuleb kujunenud olukorrale leida nüüd võimalikult kiire ning mõistlik lahendus. Minister ei saa ameti peadirektorit ametist vabastada, et see on ikkagi valitsuse pädevus ja õigusriigis me peame lähtuma nii-öelda õiguslikest raamidest. Ja sellest tuleb ka praegu selle probleemi lahendamisel lähtuda, et nüüd on mõistlik teha kõik faktid selgeks, kas need etteheiteid, mis siin on esitatud ühele või teisele, vastavad ka tegelikkusele, et kui need asjad on selgeks tehtud, siis saab edasi minna ja ma loodan, et lähiajal saavad ka füüsiliselt kõik erinevad osapooled kokku oma vahel, mitte ei suhtle ainult meediavahendusel ja kui on oma vahel kokku saadud asjad selgeks räägitud ja faktid ka kõigil ühtemoodi teada, kõik on ühises inforuumis, siis ma olen küll kindel, et leitakse siin ka lahendus. Oma imestust väljendas ka EKRE auesimees president Arnold Rüütel, kelle sõnul ei saa selliseid otsuseid teha uisapäisa ning ainuisikuliselt. Sellised põhimõtteliselt väga keerulised ja raskused.